Ырӑ вӑхӑт пултӑр. Ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче кашни ҫыннӑн пурнӑҫӗнче ҫӗнӗ самантсем, ҫӗнӗ йӗркесем пулса иртеҫҫӗ. Патшалӑх пурнӑҫӗнче те ҫавнашкалах. Кашни ҫулталӑкрах эпир ҫӗнӗ саккунсем вӑя кӗнине хӑнӑхса ҫитнӗ ӗнтӗ. Вӗсем пенси тытӑмне те пырса тивеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та паян эпир Раҫҫей Пенси фончӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн ертӳҫипе Роза Алексеевна Кондратьевӑпа тӗл пулса тӗплӗн ҫакӑн пирки калаҫма шутларӑмӑр. Роза Алексеевна, ырӑ вӑхӑт пултӑр. Пурне те сывлӑх сунатӑп. Роза Алексеевна, январӗн пӗрремӗшӗнчен пӗлетпӗр ӗнтӗ, хӑш-пӗр ҫынсен, пенси илекен ҫынсен ҫак пенси укҫин калӑпӑшӗ ӳсрӗ. Камсен чӑн малтан ӳсрӗ тата мӗн чухлӗ ӳснӗ? Каласа хӑвармалла, хальхи январьте ӳснӗ ӳсӗм ӗҫлемен пенсионерсене пырса тиврӗ. Ку ӗнтӗ вӑл ватлӑхра пенси илекен страховани пенси илекенсене, инвалид пулнипе илекенсене тата тӑрантаракана ҫухатнипе илекен пенсионерсене пырса тиврӗ. Пирӗн республикӑра ҫак ӳсӗм 278 пин ҫынна ытла пырса тивет. Пырса тивет. Вӑтамран ватлӑхра илекен пенси шайӗ 946 тенкӗ ӳсрӗ. Ӳснӗ хыҫҫӑн вӗсен уйӑхра тӳлекен пенси шайӗ 15 пин тенкӗ те 400 тенкӗпе танлашрӗ. Вӑл ӗнтӗ эпир ӑна танлаштарсан чи пенсионера пурӑнмалли чи пӗчӗк шайпа танлаштарсан икӗ хут пысӑкрах. Ҫак ӗнтӗ вӑл тӑкакӗсем пирӗн республикӑра сахал мар. Ҫак ӳсӗме тума ҫулталӑк вӗҫне ҫитиччен 3 миллиард та 400 миллион укҫа кирлӗ пулать. Роза Александровна, ҫапах та пенси укҫи пысӑкрах пултӑр тесен ҫыннӑн вӗт-ха нумай япала пулмалла, калӑпӑр, ӗҫ стажӗ тивӗҫлӗ пулмалла. Тата мӗнле кӑтартусем лайӑхрах пулмалла пенсие тухас текен ҫыннӑн, тухма палӑртакан, тухма вӑхӑт ҫитсе пыракан ҫыннӑн? Паллах, пенси ҫине тухас тесен чӑнах та ӗҫлемелле, чылай вӑхӑт ӗҫлемелле. Пирӗн ӗнтӗ виҫӗ кӑтарту. Пӗрремӗш ӗнтӗ вӑл пенсине тухмалли ӳсӗм, вырӑсла каласан возраст пенсионный. Пӗлтӗртен пуҫласа ҫак ӳсӗме ӗнтӗ кӑтартӑвӗ арҫынсен 65 ҫултан, хӗрарӑмсем 60 ҫултан тухмаллине ҫирӗплетнӗ. Ну, ку ҫак ӗнтӗ кӑтартӑва эпир вунӑ ҫул хушшинче тапхӑрӑн-тапхӑрӑн ҫитсе пымалла. Кӑҫалхи ҫул пенси ҫине эпир ҫак ватлӑхра каякан пенси ҫине эпир арҫынсене 60 ҫулта ултӑ уйӑх ҫитсессӗн, хӗрарӑмсене 55 ҫул та ултӑ уйӑх ҫитсессӗн яратпӑр. Аса илтерер-ха, ҫак 60 тата 65 ҫул хӑҫан, хӑш вӑхӑтра, хӑш ҫулта вӑл пирӗн туллин Ҫак вот пӗтӗм кӑтарту ӗнтӗ ҫак 65-пе 60 ҫул 2028 ҫулта ҫитетпӗр ҫак тапхӑра. Ӗҫ стажӗ 20-мӗш ҫулта пенси ҫине каяс текен ҫынсен 11 ҫултан сахал мар пулмалла. Пенси коэффициенчӗсем 18 тулли те улттӑ вуннӑмӗш пулмалла. Ҫапах та енчен те 11 ҫулта ӗҫлемен пулсан ҫын вӑл пенси илме пултарать пултараймасть-и? Унашкаллисем пур пирӗн республикӑра. Кӑҫалхи ҫулта эпир 2019 ҫулта эпир ҫак кӑтартусем ҫитменнипе 219 ҫынна пенси ҫине кӑлараймарӑмӑр. Паллах, вӗсен стажӗсем ҫитмеҫҫӗ е коэффициенчӗсем сахал, но вӗсене ӗнтӗ эпир сӗнтӗмӗр. Ҫак хӑйсене май е ӗҫе кайса вырнаҫаҫҫӗ, е хӑйне май хӑй ирӗкӗпе страховани, пенси страховани тытӑмне кӗрсе заявлени ҫырса хӑйсем тӳлесе ҫак правасене илме пултараҫҫӗ. Каласа хӑвармалла, ҫак йӗркепе пенси ҫине каймалли стажӑн ҫур тапхӑрне вӑхӑтне илме пулать. 2019 ҫулта ҫак йӗркепе 31 ҫын хутшӑнса тӳлеме тытӑнчӗҫ. Тӳлесе ҫитерсен, камӑн виҫ уйӑх ҫитмест, камӑн ҫур ҫул ҫитмест, тӳлесе ҫитерсен, ҫак суммӑна ҫитерсен, вӑхӑчӗ ҫитсен, эпир вӗсене пенси ҫине яратпӑр. Паллах, пирӗн ҫӗнӗлӗхсем татах та пур, каласа хӑвармалла. Ҫӗнӗ закон йӗркипе халь пирӗн малтанхи пекех камӑн ӗҫ йывӑр ӗҫ вырӑнӗнче ӗҫлеҫҫӗ, список 1, номер 2 теп пӗрне пӗрремӗш иккӗмӗш списокпа, унсӑр пуҫне врачсем, медицина работникӗсем выслугу летпа тухнӑ ҫавсем, ҫав ҫынсен малтанхи пекех сыхланса юлакан йӗркесем пӑхса хӑварнӑ, ҫирӗплетсе хӑварнӑ. Унсӑр пуҫне ҫӗнӗ ҫӑмӑллӑх вӑл. Нумай ҫуллӑ стажа хавхалантарасси пенси системи тӑрӑх та. Вӑл ӗнтӗ хӗрарӑмсем 37 ҫул ӗҫленӗ пулсан, арҫынсем 42 ҫул ӗҫленӗ пулсан ӗҫ стажӗ кӑна кӗрет кунта, паллах. Ҫак ҫынсене икӗ ҫул маларах хӑйсен тантӑшӗсемпе шутласан пенси ҫине яраҫҫӗ. Кӑҫал кам та кам ҫак ӗҫ стажне камӑн та камӑн ҫакӑн чуль ӗҫ стажӗ пулсассӑн, хӗрарӑмсем 55 ҫула ҫитнӗ пулсан яратпӑр, арҫынсем 60 ҫула ҫитнӗ пулсан пенси ҫине кӑларатпӑр. Пӗлтӗр вот 2019 ҫулта ҫак ҫӑмӑллӑхпа пӗр 330 ҫын усӑ курчӗ. Тата ман тепӗр самант пирки ыйтса пӗлес килет. Пирӗн республикӑра пӗлетпӗр ӗнтӗ, ялта пурӑнакан ҫынсем нумай, ялта ӗҫлесе пурӑнакан ҫынсем чылай пысӑк йыш вӑл. 38% ытла пирӗн ялта пурӑнакан ҫын тетпӗр. Вӗсене пырса тивекен ҫак пенси йӗрки улшӑнӑвӗ пирки пӗлтӗр нумай калаҫрӑмӑр эпир. Кӑҫал та, тен, вӗсен пенсине тухас вӑхӑчӗ, тапхӑрӗ улшӑнма пултарӗ е пенси калӑпӑшӗ улшӑнасси паллӑ, мӗн те пулин палӑртса хунӑ ҫак енӗпе. Чӑнах та каласа хӑвармалла, ку ыйту вырӑнлӑ. Эпир ӗнтӗ пӗлтӗрхи ҫул хамӑр патӑрта пенси илсе тӑракан ҫынсене ӗнтӗ малтан пенсине тухнӑ ҫынсене енчен те вӗсен ӗҫ стажӗ 30 ҫултан ял хуҫалӑхӗнче ӳсен-тӑран ӳстернӗ ҫӗрте, выльӑх-чӗрлӗх пӑхнӑ ҫӗрте 30 ҫултан ытла иртнӗ пулсассӑн вӗсен пенсин фиксированный выплата тетпӗр ҫирӗплетнӗ пайне 25% хӑпартрӑмӑр. Пирӗн унашкаллисем пирӗн ҫулталӑк вӗҫнен те 2019 ҫул тӗлне 27 пин ҫын ытла пулчӗ. Кунта ӗнтӗ ҫак ӗҫ вырӑнне Раҫҫей правительстви ҫирӗплетнӗ списокпа пӑхса тухса ҫак ӗҫ вырӑнне йышӑннӑ пулсассӑн, ҫак списокра пур пулсассӑн йышӑнатпӑр. Кам та кам ҫӗнӗрен кӑҫал пенси ҫине тухма стаж илчӗ пулсассӑн е вӗсен ҫак ҫӑмӑллӑхсене илме май пулсассӑн, эпир вӗсене хаваспах ӳстерсе паратпӑр. Тепӗр хут палӑртса хӑварар-ха, ялта пурӑнакан кашни ҫыннах пырса тивмест ку. Ҫапла вӗт-ха, унта уйрӑм, калӑпӑр, тӳрремӗн те вӑл уй-хирте, фермӑра эсир каларӑр-ха, ҫавӑнта ӗҫлекенсене ҫеҫ, пурне те мар. Ҫак ӗҫ вырӑнӗ ӳсен-тӑран ӳстернӗ ҫӗрте, выльӑх-чӗрлӗх пӑхнӑ ҫӗрте пулмалла, ӗҫ вырӑнӗ ҫавӑнпа ҫыхӑннӑ пулмалла. Кунта ӗнтӗ ытти учрежденисенче, бюджет учрежденийӗнче ӗҫлени шута кӗмест. Пенси фончӗ пенси тӳлессипе кӑна ӗҫлемест тата ытти нумай ыйтӑва та татса парать. Калӑпӑр, амӑш капиталне парассипе те ӗҫлетӗр эсир. Пӗлетпӗр, кӑҫалтан, кӑҫал кӑна мар, ӗнтӗ ҫулсеренех амӑш капиталӗн калӑпӑшӗ ӳссе пырать. Кӑҫал та вӑл самай ӳсрӗ. Амӑш капиталӗн укҫин хакӗ кӑҫалхи ҫул ӗнтӗ 466 пин те 167 тенкӗне ҫитрӗ. Вӑл мӗн чухлӗ ӳсрӗ пӗлтӗрхипе танлаштарсан? Пӗлтӗрхипе танлаштарсан 3% ӳсрӗ. Уйӑхсерен амӑш капиталӗ шучӗпе уйӑхсерен илсе тӑракан укҫа хакӗ те ӳсет. Вӑл ӗнтӗ пирӗн республикӑра 611 тенкӗ хӑпарать. Кашни уйӑхсерен иккӗмӗш ача ҫуралнӑ хыҫҫӑн илнӗ тивӗҫнӗ ҫемьесем, амӑш капиталне тивӗҫнӗ ҫемьесем, енчен те вӗсем уйӑхсерен илес тесе кӑмӑлланӑ пулсассӑн, заявлени ҫырса параҫҫӗ пулсассӑн, вӗсем ӗнтӗ уйӑхсерен 9 пин те 541 тенкӗ илме пултараҫҫӗ. Тата кунта ҫавна пӗлтерес килет ӗнтӗ. Пӗлтӗр Раҫҫей Президенчӗ сӗннипе ӗнтӗ ҫӗнӗлӗхсем кӗртрӗҫ. Амӑш капиталне уйӑхсерен илес тесессӗн ҫемье тупӑшне пӑхаҫҫӗ. Пенси илсе тӑракансен йышӗ пирки калар-ха эсир. Ача амӑш капиталне илекенсен йышӗ вӑл ҫулсемпе танлаштарса пырса мӗнлерех пирӗн республикӑра чакса пырать, ӳссе пырать-и? Ну, ҫак программа ӗнтӗ вӑл, ҫак патшалӑх программи вӑл 2007-мӗш ҫулта вӑя кӗчӗ. Унтан пуҫла ҫак тапхӑрта ӗнтӗ ҫак 2007-мӗш ҫултанпа пирӗн республикӑра амӑш капиталӗн сертификатне 92 пин ытла ҫемье тивӗҫ пулчӗ. Иртнӗ ҫулта ӗнтӗ ҫак сертификата 5 пин ытла ҫемье тивӗҫлӗ пулчӗ. Ҫавна маях пӗр ҫав вӑхӑтрах ӗнтӗ ҫак ҫемьесем амӑш капиталӗн укҫипе усӑ курса пыма пултараҫҫӗ. Пирӗн республикӑра ӗнтӗ ҫак ҫемьесен 59 проценчӗ амӑш капиталӗн укҫипе пӗтӗмпех усӑ курчӗ. Капла укҫа ҫине куҫарсан пирӗн республикӑра ҫак программӑна йӗркеленӗ хыҫҫӑн 26 миллиард ытла ҫемьесем пулӑшу илчӗҫ. Уйрӑмах каласа хӑвармалла, ҫак укҫана кил-ҫурт, пурӑнмалли ҫурт йӗркелеме, ипотека кредитне тӳлеме яраҫҫӗ-ха ӗнтӗ. Но пӗлтӗртен пуҫласа чылайрах ача-пӑчасене вӗрентнӗ ҫӗре яма тытӑнчӗҫ. 5 пин ытла ҫемье ҫак майпа усӑ курчӗ ӗнтӗ. Вӑл та, паллах, пархатарлӑ ӗҫ питӗ. Ну, тата ҫак ачасем 3 ҫула ҫитичченех ӗнтӗ халь садике ҫӳрекен ачасене ҫӳресе ҫӳрекен ачасемшӗн тӳлеме яма йышӑнни вӑл та вырӑнлӑ. Ну, Пирӗн-тӗк ҫак укҫана эпир уйӑхсерен, кварталсерен куҫарса тӑратпӑр кашни ҫемьешӗн. Ҫапла. Пирӗн ҫӗршывра кӑҫалтан январӗн пӗрремӗшӗнчен ӗҫе кӗртнӗ тата тепӗр ҫӗнӗлӗх вӑл электронлӑ майпа паракан ӗҫ кӗнекисем. Ку та тӳрремӗнех пенси фондне пырса тивет, мӗншӗн тесен ӗҫ кӗнекисемпе, ӗҫ стажӗпе ӗҫлекен учреждени, организаци шӑпах пенси фончӗ. Роза Алексеевна, ҫапах та ыйтса пӗлес килет. Вара малашне пирӗн хут ҫинче туса пыракан ӗҫ кӗнекисем пачах та пулмӗҫ-и е ку та вӑл куҫӑмлӑ вӑраха пыракан тапхӑр? Ку ӗнтӗ ҫӗнӗлӗх пуриншӗн те, ӗҫ паракан организацисемшӗн те, ӗҫлекен ҫыншӑн та, пенси фончӗшӗн те. Пенси фончӗ ӗнтӗ кунта оператор шутланать. 2020 ҫулхи пӗрремӗш ҫур ҫулта организацисем ҫакӑн ҫинчен ӗнтӗ ӗҫлекен ҫынсене, хӑйсем патӗнче ӗҫлекен ҫынсене пӗлтерсе, ӑнлантарса памалла. Ун ҫинчен те хутпа ҫырса уведомлять тумалла. Иккӗмӗш ҫур ҫулта ӗҫлекенсем хӑйсем малалла ӗҫ кӗнекине хутпа е электронлӑ майпа ӗҫ сведенисене йӗркелесе пырасси ҫинчен заявлени ҫырса памалла. Енчен те ҫырас темесен ҫын? Енчен те ҫын ҫырас темесен, паллах, ун мӗнле хутпа йӗркеленӗ, ҫавӑн пекех хутпа йӗркелесе пырӗҫ. Хальхи вӑхӑтра пенсине каяс тесессӗн чылай чӑрмавсем пулаҫҫӗ. Ӗҫ кӗнеки ҫине унта вот организацинче кадр специалисчӗсем ҫырса хураҫҫӗ. Енчен те йӑнӑш тунӑ пулсан ҫакна ӗҫлекен ҫын вӑл паян-ыран курмасть. Тепӗр чухне ӗҫ кӗнекине алла тытсан та пӑхса вуламасть. Пенси фондне пырсассӑн, уйрӑмах ӗнтӗ хамӑрпа ҫыхӑнтарап, тата ытти вырӑна та илсе каяҫҫӗ пуль-ха ӗҫ кӗнекине, но пирӗн пата пырсассӑн ҫакна ӗнтӗ эпир тӗплӗн пӑхатпӑр. Ҫак ӗнтӗ вӑл ҫӗнӗлӗх, нумай ҫӑмӑллӑх памалла халӑха та, ӗҫ паракан организацисене те. Кунта ӗнтӗ вӑл ӗҫе илни ҫинчен, ӗҫре тепӗр ӗҫ вырӑнне куҫни ҫинчен тата ӗҫрен тухни ҫинчен те, кӑларни ҫинчен ҫакӑнта ҫак мӗнсем пенси фондне сведенисем тӑратмалла. Хӑй вӑхӑтӗнче, калӑпӑр, пенси илекен ҫынсем те вӗт-ха тӳрех йышӑнмарӗҫ ҫак йӗркене электронлӑ меслетпе пенси илессине. Мӗншӗн тесен вӗсен тӳрех курас килет почтальонран ӗлӗкхилле каласан хут укҫан панине алра тытас килет тӳрех. Пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн ахӑртнех ҫак ӗҫ кӗнекисем те электронлӑ майпа куҫса пынин те вӑл пуриншӗн те тивӗҫлӗ япала пуласса эпир паллах шанатпӑр. Мӗншӗн тесен пурнӑҫ малаллах тӗрлӗ майсем меслетсем аталанса пыраҫҫӗ. Каласа хӑвармалла, чӑнах та ҫӗнӗлӗхе ҫамрӑксем хаваспах йышӑнаҫҫӗ. Аслӑ ӑрури ҫынсем те унашкал ҫӗнӗлӗхсене хирӗҫ тӑмаҫҫӗ. Шанас килет, ку ҫӗнӗ ӗҫе эпир кӗске вӑхӑтрах пурнӑҫа кӗртӗпӗр. Тавтапуҫ сире паян пирӗн пата килсе пенсипе ҫыхӑннӑ тата ытти социаллӑ пулӑшу парассипе ҫыхӑннӑ ыйтусене уҫӑмлатма пулӑшнӑшӑн. Ҫакӑнпа эпир паянлӑха сывпуллашатпӑр. Тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр.